et à toutes et bienvenue sur eductonchien.fr. Aujourd'hui, petite vidéo sur l'affect. Qu'est-ce que l'affect? En fait, c'est la relation qu'il va y avoir entre le leader, donc celui qui va s'occuper du chien et surtout de son éducation en fait, dans la meute, donc dans la famille, et le chien en question. Plus une personne va s'occuper en fait du chien, et plus la relation entre cette personne et le chien vont être importantes. Donc, de ce fait, je regardais où était ma chienne. Donc, de ce fait, si tous les membres de la famille ne prennent pas part à l'éducation du chien, eh bien, on va avoir un déséquilibre au niveau de cet affect. Prenons, allez, on va dire un cas d'école. Mes excuses pour ces dames. Monsieur s'occupe donc de l'éducation du chien et veut transmettre en fait l'éducation qu'il a appris au chien à sa femme. Madame donne un ordre au chien et là, bizarrement, le chien, au lieu d'exécuter l'ordre, pourtant il le connaît, va regarder son maître et va demander l'approbation du maître. Voilà le problème de l'affect en fait dans l'éducation du chien et voilà les conséquences que cela peut engendrer. Quand vous avez un chien qui fait ça, les solutions elles sont simples, il y en a deux. Soit madame reprend l'éducation du chien à son compte et donc va travailler toute seule en l'absence donc du mari pour que son niveau d'affect avec le chien augmente, ou alors va automatiquement demander un éducateur canin qui lui va rester neutre au niveau de l'affect du chien et va se faire aider par l'éducateur canin. Voilà les deux solutions qui sont à mener à ça. Et bien entendu, si dès le départ on prend en compte, ce problème de l'affect, si on en fait connaît ce petit problème-là dans l'éducation du chien, eh bien on va faire attention et on va faire en sorte que madame et monsieur aient le même niveau au niveau de l'éducation des chiens et que les deux en fait collaborent étroitement dans l'éducation des chiens. Voilà, tout simplement. Donc ça, ça peut se rattraper, hein, c'est pas un problème. Et on peut modifier ça assez rapidement. Voilà, donc à bientôt sur eductonchien.fr pour une nouvelle petite vidéo et puis une nouvelle petite explication, parce que je suis persuadé que beaucoup de gens sont dans cette situation-là où le chien répond aux ordres de monsieur et pas de madame, ou inversement en fonction de qui a commencé l'éducation du chien. Allez, à bientôt sur eductonchien.fr. Ciao ciao.